Bang Bro, ini bulan Sawal. Kayaknya kita kalau ngumpulin orang itu di bulan Sawal ini gampang banget. Kalau bulan-bulan yang lain rada susah, karena ini bulan Sawal liburan Lebaran itu rada gampang kita buat kumpul, karena terutama kita ini Betawi ya, kalau belum kumpul belum ketemu kayaknya Lebaran belum aci, kagak aci. Lu minta maaf sama gua kalau kagak ketemu ya. Nah sekarang banyak keluarga-keluarga pada kumpul. Nah di saat keluarga pada kumpul kadang-kadang kita lupa apa kita yang kita lupa, belum foto bareng ya. Nah penyakitnya ini buat foto bareng ini beda mau foto sendiri. Kalau mau foto bareng ini rada susah juga ya. Ada yang kagak mau dipoto bareng, ada anak kecil yang lari-larian sono, ada yang rada malu-malu, ada yang lala lolo lala lolo. Ketika udah pada kumpul mau foto bareng ya ada aja yang dia kerjain. Bagaimana nih di keluarga Bale Bang Ji ini, keluarga Bang Munir nih, keluarga Bang Bro nih, gimana keluarga di keluarga Bang Bro foto sempet belum foto nih? Pokoknya pas lagi kumpul-kumpul ini pada foto deh, karena enaknya tuh nanti kalau udah beberapa tahun kemudian nih anak-anak yang masih kecil pada ngelihat hasil jepretan kita yang saat ini 10 tahun yang kemudian pusing deh, wah culun banget gue dulu ya, itu baru berasa. Bagaimana keseruan foto pas mau lebaran, foto di hari lebaran, foto rame-rame di hari lebaran. Ingetin besok-besok yang masih ada kesempatan buat kumpul keluarga, jangan lupa foto bareng. Dan ingat, kalau mau foto bareng harus ada satu komando yang ngatur posisi, yang ngajak kumpul, yang neriak-neriakin, biar cepet bisa kumpul, bisa jepret langsung kayak begini nih. Ini kayak begini nih. Lupa ya guys ya, nonton terus channel Bale Bang Jihi. Subscribe. Jangan lupa juga subscribe, like, and share. Ayo kumpul-kumpul foto dulu. Abi Adam di sini, Abi Adam nih. Lo di sini loh. Baris. Gak apa-apa kan basah, agak basah dikit. Foto dulu, foto dulu. Ai. Ngomong dulu ya, ngomong dulu. Halo pemirsa, pada hari ini hari keempat Lebaran ya? Keenam. Keenam Lebaran kita. Maning aja kita maju, I. Pai. Bersilaturahmi. Pai, nggak usah gitu, Pai. Lurus aja majunya. Nah. Oke. Dah. Hah? Videonya lagi. Iya, ini videonya lagi bebenah. Ayo, maju. Di luar jangan di dalam. Masya Allah, mas. Kagak kelihatan. Di sini, di sini, di sini. Di sini nih. Di sini. Ayo cepetan. Ayo sini nih, geser kemari. Sini di luar, di luar. Terus, terus. Perutnya kan kelihatan tuh. Udah. Ayo cepet, panas soalnya. Iis, Ipa cepet, Is. Ya, ayo. Masya Allah. Ayo. Cepetan. Muat dong. Kelihatan di sini. Udah, terus, terus. Sono. Urut. Bangunnya gimana? Ipa turun Pak. Ipa turun situ tuh ke abang. Ikutlah cepetan. Cepetan dong, panas nih. Ayo. Ipa situ. Iya. Nah. 1 2 1 2 1 2, ntar. Ya begitulah Bang Bro, pastinya kita semua ngerasain bagaimana susahnya ngumpulin orang buat foto bareng. Yang penting momentum ini di hari yang suci ini jangan sampai hilang momentum kita. Kita foto bareng walaupun ya rada susah ngumpulin orang buat sama-sama foto. Ada aja yang lala lolo ya, anak kecil larian sono kemari. Pastiin kita bisa foto bareng, ngambil momentum di hari Lebaran. Bang Munir di Balai Bang Ji ngucapin minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Mudah-mudahan kita ketemu di Ramadan tahun depan dalam kondisi sehat walafiat dan ibadah kita yang lebih baik lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi kocak banget kacamata Bang Ning dicuci sama Pak. Makasih ya, ntar aku nyusul. Makasih. Hei, makasih ntar aku nyusul. Ya udah Pak, ntar Bang nyusul Pak. Ya. Keluarga besar Babe Junaidi mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Iya.